Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Olaing'urani le Maa TV, kaya ena rishata aikaribisha atua enkitesheni narikito tolosho le Maa aa Maa TV. Taata Jumatano olapa le tomon tiatua ena kitesheni. Ekindim ake atejo Lawrence Toire Erisa enaa naa oshiake enaa piiyiololo. Indimidimi aatusuj iyiook tenkoitoi e mtandao aa Facebook Maasai Live, nindimidimi sii ake anoto iyiook tiatua YouTube aa Maasai TV Live. Ore naa taata torkekun le taata kaya erishata alo aikaribisha ormugeni likiata tiatua enkitesheni ang olo aliki iyiook ajo kang'ae naa kanyoo taata peewuo aparan iyiook tiatua ele kerenket le Nairobi amu eewuo peelotu sininye aliki iyiook ajo kang'ae. Niaku ore tendorropo kalo aikaribisha olomoni lang. Karibu oleng. Eji oshi taata ikuni enirorokini amu etarasua corona. Ashe oleng, Mayiolo bro. tenaa ketii enkop nitii kake ore ninye tena Nairobi. Kesapuk, Kesapuk oleng. kesapuk sinye tenkop ang oleng. Toliki iyiook ajo ira ng'ae. Yiolo toonkarn naa kaji Jacob Lantei Jacob Lantei. naing'ua enkop naji Konza ewueji neji Osarai. Ee ina kop taa aing'ua najo duo taata amu inivaitaki te Maasai TV najo tapala matabai sinanu alo adol Maasai TV naa amu nakuanga fan sana wa Maasai TV. Kesipa pii. Ee. Niaku eewuo duo taata all the way to Sarai te Konza tenkalo Konza Tenkalo City. Konza City. Eewuo duo taata ajo enaikash enilotu atua enkitesheni ormaasai. Enkitesheni ormaasai. Bwana Jacob Lantei. Yes. Kanyoo taata iewuo ayaki iyiook amu ore oshiake iyiook kira enkaji e Maa TV naa ekiata oshiake iyiook ilomon nemikinauru king'amu intae piiponunu aiteng'en olosho toonkoitoi napaasha arashu piiponunu aaliki iyiook imbaa niatata tialo olosho. Amaa taata iyie Jacob Lantei, kanyoo iewuo ayaki iyiook tiatua ena kitesheni? Yiolo duo naaji nanu entoki naaji naa main duo naaji nanu nayawua ena kitesheni naa kayewuo amu ainvaitaki as an artist. Esipa pii. Ndio mimi artist napiga gospel artist. Nanyor naa nanu ataranya isinkolioitin le kimasai oleng amu ara naa ormaasani. Kesipa pii. Ee. Oh, niaku ira olaranyani. Ara olaranyani. Amu enijo taata ena toki naji artist, Artist, naa ekiyiolo oh. ajo ketii noo Kara olaranyani. Netii iltung'anak otii atua nkaulele lemening'u ena toki naji artist. Ee. Neeku kesidai enilimu ajo ira olaranyani. Ara olaranyani. Okay, pama taata iyie Bwana Jacob Lantei. Ee. Ira olaranyani liakua sinkolioiti amu ekiyiolo naa tenakop ajo ekiata sinkolioiti oota opaashipaasha. Kiata sinkolioiti kulo likijo lenkop aa secular music. Secular music. Nekiata kulo likijo gospel. Gospel, Lenkai. Kulo oisisi Enkai. Ee. Amaa tiae iyie, kai nebo itii tiatua kulo sinkolioiti linono? Yiolo nanu ewueji natii naa kara nanu ole kulo gospel artist naa kara kulo sinkolioitin le Nkai. Kulo kulo duo le gospel. Eton nanu duo eton duo ang'uar paalo alo arany kulo sinkolioitin lenkop. Amu yiolo tenakata nanu enkipototo naipoto Enkai naa aipoto paaranyaki ninye. Piiranyaki. Nemaitoki naa alo aranyaki enkop. Esipa. Naa Enkai apa naipoto nanu paaranyaki ninye. Niaku ore tendorropo ira olaranyani loosinkolioitin oisis Enkai. Oisis Enkai. Amaa tenakata Bwana Jacob Lantei, Yes. kaja sinkolioitin liata enaa indipa aiputa album? Amu kajo ore tenanu amu mara olaranyani, keeta oshi isinkolioitin oonarikino peyie imput album. Keeta album enaa isinkolioitin esiana naje eata? Eton itu aiput tenakata album amu eton aa ndio inakuakua kwa industry. Ara tenakata aidipa airekoda isinkolioitin okuni na nimepigia Kasafo Records na naishoot obo. Nimeshootiwa na director mwingine Carl. Itejo itaranya isinkolioitin okuni. Isinkolioitin okuni. Nitaranya ewueji naji Kasafo Records. Kasafo Records. One Ama of ena the best studio. production. Oh, production inyi. Yeah. Ama ena studio inyi kai etii? Amu lazima pee ilimu sininche Etii pee tenelo naaji netodua iltung'anak ajo sidai isinkolioitin linono nepuo sininche ine wueji. Etii enkop naji Sultan, ne utampata Sultan Ahmed. Sultan Ahmed. Tine wueji itum ilo producer Kasafo, one of the best production yenye mimi nimeona maisha yangu yote. Manze huyo jamaa ako fine. Ako fine. Ako fine. Niaku, Amu tenilo naa ake siyie piinining'ning isinkolioitin naa kegira anining'ning ake ninye lormaasai, ning'ito ake Kasafo Records, Kasafo Kasafo Records. Records. Niaku kitodolu That is ajo the guy. ine wueji sii ishomo aranyie isinkolioitin. Ine wueji Niaku aranyie kitodolu ajo isinkolioitin. studio sidai oleng. Studio sidai Okay, oleng. paamaa tiatua kulo sinkolioitin linonok oorrepita Enkai amu itejo naa gospel music iranyita. Itejo itaranya isinkolioitin okuni. Okuni. Amaa tiatua kulo sinkolioitin amu kaisho ake erishata peyie etumie irmaasai amu etii iltung'anak lemetii. Kai etumieki sana sana kulo sinkolioitin? Ketoning'oki tooredioi, ketijing'a ena toki naji social media aa YouTube, etaranyaki toontiivini enaa kai etumieki naaji kulo sinkolioitin tenakata? Yiolo tenakata enewueji tenakata naidim tenakata naatumie iltung'anak, katii YouTube, netoning'oki sii tooredioi amu nimekuwa ahomo Mayian, nimeinvitiwa Mayian twice. Na katii sii YouTube, na unifollow tu my YouTube channel, Jacob Lantei. Jacob Lantei. Ee, na nagira aitumia kila mahali, Instagram. Hiyo social media yote. Niaku nijo Jacob Landai tiatua YouTube naa ketumi ilo sinkolio. Ketumi haraka sana nitum tine wueji. Okay. Pamara tena siai eranyare amu industry naa nitijing'a. Kitodolu ajo det itijing'a. Det ake atijing'a. 6 months ago. Kake keeta lasima naake peeta ngolikinot nindipa aimai tiatua ina siai eranyare. Kakwa kigolonot naa indipa aimai tenkiterunoto oo lelo sinkolioitin? Yiolo duo nara challenge naimayie tenkiterunoto oo sinkolioitin. Though aipitia aimayie engolikinoto kidogo amu arang'asa apa ajo tapala matang'asa aidip school. Aipoto apa nanu Enkai when I was in form 2. Naiteru ake aranyirany naaku dancer, nikakuwa na dance ngoma za kina Timothy Opoti, kina Masisi Lane, hao waimbaji kina Sarai hivo. Kulo aranyak liapa likiyiolo sinkolio lenye. Naton ake mpaka najo sinanu kaitoki pee taata sinanu alo arany osinkolio lai amu aipoto taata apa Enkai. Kesipa. Naa kaata apa ina kishooroto. Though sasa unaona kujiweza. Eton apa inakata maidimu. Miata enkidimata. Naing'oru najo tapala maing'oru oltung'ani laibung' enkaina peyie at least hata mimi nikienda tenalo ake ninye studio nemalo studio aa nanu ake openy. Kesipa. Amu tenilo tenakata oltung'ani studio nilo ayie openy naa kegol tenakata amu elelek ijo alo nilo alo arany osinkolio. Yiolo piilotu nilotu ainining ilo sinkolio nijo kanyor duo ataranya olonyor Enkai. Niaku at least najo tapala maing'oru oltung'ani ake ninye laibung' enkaina lotii apa ake ninye ena industry. Nalo taa natumore olalashe lai Timothy Opoti, though ndio mentor wangu saai. Ninye nanu tenakata laibung'ita enkaina te industry. Naa naing'oru naarik studio Kasafo nikipuo nikirany ilo sinkolio. Na osinkolio apa lojo Ayiolo. Osinkolio ojo Ayiolo. Niaku ore ele sinkolio lino kitodolu ajo iyata enkoriong' oltung'ani oji Timothy Opoti. Niaku emeng'as ninye achukoki enashe tenkaraki naa amu kitodolu ajo oltung'ani oota nai oota olokio loltung'ani lijo ntae. Amu egira adumu ilaranyak toonkoitoi kumok. Amu ore oshi iyiok kira enkaji e Maa TV, ore oshi peyie kintambua iltung'anak lijo ntae naa tenkaraki ekiyiolo ajo ntae enkong'u e taisere. Naa ntae iltung'anak naaji oonare olosho peyie eyiolo ajo ingirara sii ntae aaponu iyatata sinkolioitin linyi oonare nenining'i. Yiolo taa tenakata nikipuo ake nikitumo oilo my friend Timothy Opoti, though namrespect sana. Is one of my best friend mwenye namheshimu na ni mentor wangu. Naa kaisho enkanyit enye naa kajoki ashe tewueji netii amu lazima adake pai watch. Amu lazima amu kasidai ake ena shere niata. Hiyo unajua kurudishia mtu shukrani tenkutuk naa is much better. Kesipa. Amu tenilo tenakata piilo ake duo nijo kashukoki oltung'ani enashe toompisai, yiolo ninye enashe enkutuk naa kitosha ninye. Kitosha openy. Niaku ina naaji nanu enashe naidim atushukoki. Though bado namuombea tu Mungu hata yeye ambariki sana. Ama nara tiatua ena ranyare ino Bwana Jacob. Yes. Ama duo oshi amu lazima toi sinye pee matejo te kanisa inyi amu tejo naa interua apa eranyare ira oltung'ani oti. Nejia naa etiu. Neeku kitodolu ajo ira apake oltung'ani le kanisa. Ira apake oltung'ani le kanisa. Neeku keyioloi ajo ore ira oltung'ani le kanisa, ira oltung'ani osujita sinkolioitin. Naa tinewueji apa inoto oltung'ani lekinteng'ena. Amu kajo ore platform ninterunye oltung'ani eranyare naa kanisa. Ama tiatua duo apa ena kanisa inyi, amu kasidai tenincho ake sininche lelo tung'anak enashe maybe lekisapota in one way or the other. Kai ketii naa apa interua eranyare enaa te crusade enaa backup apa olelo sinkolioitin. Yiolo apa nanu naiterunye eranyare, ata yiolo atii kanisa, katon apake nainining isinkolioitin loltung'anak. Naton ake nainining isinkolioitin loltung'anak mpaka najo kang'uar sinanu paarany amu aipoto apa Enkai, of which enkiporoto nanu naipoto Enkai. Mee karanyita ake duo pee paaning'oyu. Enkiporoto naa enkishooroto naa kisho Enkai. Naa kagira ajoki Enkai ashe amu at least yiolo paalo aas ele sinkolio obo lataasa tenakata natipika video aatonyorraitie ake ninye tenakata enchoto oltung'anak. Eton duo tenakata majo kaning'o oleng amu unajua sasa enelo tenakata piijo oltung'ani kitoning'oki. Ore iyiolo ajo ore tenkishon mee peening'o, enkiporoto pee entabaya. Amu tenijo tenakata ninye nining ilo sinkolio tenakata laranya, naa tenira duo oltung'ani creative oleng tenining isinkolioitin, naa inining ake ajo keeta ilo sinkolio message. Tenijo duo inining isinkolioitin, nining'o sii ormessage lilo sinkolio. Orkilikuai otii ilo sinkolio. Nalotu taa narany ele sinkolio lojo Ayiolo. Yiolo paarany te studio Kasafo, natang'asa aimayie ninye challenge oleng arany ilo sinkolio lonyor Enkai. Yiolo paarany ele sinkolio, neng'asa sirimani aapuo. Ingira aiteru arany ele sinkolio. Agira aiteru arany ele sinkolio. Ehomoita sitimani. Yiolo peepuo kulo sitimani naajoki kasafo, yiolo iyie enikinko olonyor Enkai, mape iyie aing'oru nyoo, aing'oru endaa. Yiolo peekipuo aing'oru endaa nikintoki ashukunye etushukunye sitimani. Yiolo enoshi kata naidipa airekoda enkae nusu, ninyala emashini enye. Nitoki emashini ainyala. Engolikinoto tiatua industry. Najo kanyoo shida pemeyieu ele kilikuai nebaya. Naton taake najoki Timothy Opoti, bro keyieu niomon oleng. Amu ketii entoki nagira ajo pee interfere. Pee ibooyo ena duata niata. Naton taake nalo studio nagil lukuny, naomon Enkai. Tina studio ake Kasafo. Naomon ake Enkai naisho Enkai osauti. Nashukunye ake nikiponu neshukunye sitimani. Paomon ake Enkai neshukunye sitimani. In fact, hiyo siku nilipitia challenge kubwa sana kwa hiyo ndogi. Nagira record audio. Wow, ashe oleng bwana Jacob amu ore taa ina naa enkiteng'ena naa ina nai paiterunye ajoki kakwa golikinot iimaa amu kayiolo ajo melelek. Ore ninye esiai eranyare naa entoki naa lazima piata ena toki naji creativity. Naa iimaa amu ore nelo nai metaa enkipototo iatua ina ranyare naa kelo naa kegol. Kake kasidai ake tenitambuai ajo iyatata ina challenge. Amaa tanakata tiatua erikore olosho amu ekiata erikore narikito iyiok torkerenket pooki lolosho le maa. Ketii ilturruri nai lindipa atayiolo aataa itijing'a araki itoning'o tenkiokino ajo keetae ilturruri nai oopuo neret ilaranyak lolosho le maa. Yiolo taa nai matushukunye peno kidogo. Etejo story olturruri. Atoning'o taa nanu ilturruri though atoning'o duo tenkiok nabo amu eton itu asipu aitobiraki. Natoning'o najo tapala matang'asa aning paasipu aitobiraki. Yiolo ake paasipu aitobiraki naa inakata tanakata sinanu ang'uar paijoin lelo turruri amu meeta tanakata ake nalopeny. Neeku tenaa ijo ninye naa lelo turruri naa kelelek ake support amu yiolo tanakata in terms tenilotu launching naa lazima pee iyata olturrur. Yani lazima tu hata kama uko na friends niata ake ninye olturrur. Niaku lazima tanakata duo ping'as aton nidol tenaa ketii ilo turrur ndio sasa uende ujoin. Kesipa pii. Amu ore amu keetae ake lazima ake peetae enikuni peyie eretitoi intae tiatua. Amaa taata tiatua kulo aranyak amu imaka naaji about oltung'ani oji Timothy Opoti. Amaa taata tiatua kulo aranyak kumok liyiolo tiatua olosho le maa. Amaa tiatua kulo sinkolioitin lenyenak apart from Timothy Opoti, ketii naaji likae tung'ani litaasa ena toki naji collabo. Enaa ketii naaji likae tung'ani lingira ang'uar peyie iponunu arany isinkolioitin tenebo amu ketii oshiake oltung'ani naa kelo nidol nijo ore naaji ele tung'ani tenelo paidimie Enkai amu Enkai naidimie naa kang'uar naaji peyie kias isinkolioitin tenebo. Ketii obo lindipa ataas enaa ingira ang'uar peyie ias? Atang'uar ake sinche isinkolioitin lenkae madam naji Masi Selein amu kerany isinkolioitin loomayianisho oleng. Natang'uara yiolo tanakata duo tanakata entoki tanakata nayieu naas collabo tanakata ayieu naas the next hit enye nataka kutoa. Naa kayieu tanakata naasie enkanashe naji Betty Kaluna of which ninye apa nayo welcome industry. Ninye apa naikaribisha. Ninye naikaribisha industry naajoki olonyor Enkai ijing'u ore ena kisiayiare kake ekiji nkumok kake mining ake. Kesipa. Yiolo iyie entoki ninko mee enkipototo nikinchoo Enkai tang'uarra akeyie Enkai. In fact naa yiolo oshi enkanyit naisho ina anashe Betty Kaluna. Though hata etaranya sininye enkaranyani ameimba sana naa kening'o oleng. Neeku kang'uar naaji ninye at least metaa kenye tanakata tenalo ijo kang'uar ake duo paawosh collab o ninye. Piipuo arany tenebo o ninye. Amu kelo taake nidol oltung'ani nidol ajo kenare naaji kakumok, kayiolo ajo kakumok mee ninye ake ing'uar. Kayiolo ajo kakumok latang'uarra kake yiolo duo tanakata according na mimi ninye nanu ategelua tanakata. Though kayiolo ajo mai let down amu ni mtu ananiheshimu pia. Neeku kagira tanakata ang'uar peyie tupige collab moja naye of which najua itakuwa much better. Kesipa. Paa tanakata amu kelo taa toi amu ore entoki nabo nayiolo naa ore enaata isinkolioitin iltung'anak oita enaa esiai. Esiai. Ketii iltung'anak oita enaa esiai. Amaa naaji enelo metaa inoto iltung'anak amu kelo naa nikijoki oltung'ani yiolo ajo ore ena gospel music nemelakisho. Ore ena nkae industry duo oosinkolioitin lenkop naa kelakisho. Enaa taa peejo naaji iltung'anak. Amaa naaji enelo nitum shawishi nijo ina teeyie enaa enkipototo amu ijito taa enkipototo. Kelo naaji ninyorraa ajo kanyorrakino peyie kipuo aarany likae sinkolio outside gospel enaa kai inko? Yiolo tanakata matushukunye kurum peno. Ataboitare nanu lelo secular, lelo tung'anak ootaranya secular music. Nataboitare ninye kumok oleng amu atotona oltung'anak lootoning'ote te secular music. Naa kelo ake naajoki bro mape aitau collab pokira aare. Najoki nanu yiolo naa tenakata ministry nanu natii naa ene gospel. Nemalo tenakata paang'uar ake duo paa kalotu aasie collab oltung'ani le secular yet kuna mtu wa gospel ako mahali nataka kufanya collab na yeye. Najoki kaisaidia nanu ina way yenye unataka kake me pekiranyaki isinkolioitin lenkop. That is the only. Niaku indim aisaidia kake nawasaidia kaisaidia melo nang'uar ajo melo nang'uar pii. Okay, kidol laing'ura le Maa TV ajo kesujita yiok tenkoitoi sidai nekigira ashukoki enashe amu adolta oltung'ani oji Sunny Prince ejito Maasai TV amelike. Etejo ashe oleng tesiai niasitata. Ore sinye oltung'ani oji Kicho Maxwell anajo sidai PP kabisa ameshukuru. Pia sisi tumeshukuru amu sujitata yiok. Kidol sinye Dan Tesh ejito great work guys. Esiai sidai oleng nikiasita. Niaku kishukoki ashe oleng. Kidol sinye oltung'ani oji Mili Soila ejito wow this is great guys. I'm happy about it. Niaku kegira ashipakino esiai ang. Nikishukoki sii yiok enashe ntae isujitata yiok. Wow, ore tanakata ngira nai aendelea aliki ajoki minyorraa melo nai nining'okino. Melo nai nining'okino paarany isinkolioitin lenkop amu yiolo apa enkipoto naipota Enkai naa kaipota apa Enkai paaranyaki ninye. Piiranyaki ninye. Niaku minyorraa nai tenelo nikijokini enashe. Ata ninye tenakata nanu tenelo duo taata metaa nanu atiakaki keetae impisai esiana naje naagira aitau amu ataranya isinkolioitin le gospel. Le secular. Yiolo tenakata duo atotona ninye nanu oleng aing'oru etii ninye nanu ilarikok laing'orutua paalo aranyaki. Of which maina naranyaki nanu kulo duo larikok tenakata. Irrepaki naa taake ilarikok aikonji yiolo piirany aikonji nijing atua ine ninyorru impisai. Of which kekinyorr pookin impisai kake kelo duo naaji tenaa event Enkai kimpotokoki naa inakata duo naaji ing'uar piikaja piilo aranyisho. Amu tenilo naa piilo aranyisho tina event at least yiolo ake oltung'ani likimpot mikimpot sininye pesho amu keyiolo ake ajo ine wueji ingira ainosie enkurma. Kesipa pii. Pama amu kayieu naisho erishata ning'as airowuajie ake duo studio tolilo sinkolio lino ele otii YouTube. Kayieu naaji naisho erishata piirany metoning'o sininche Irmaasai ajo kweli olino ilo sinkolio amu ketii ilooyieu nesipu enaa oshi peekincho oltung'ani ore oshi enekiriku ilaranyak atua enkitesheni naa ekincho erishata peemelo niaku beats oshi isujita. Neeku kayieu naisho siyie erishata ning'as aranyaki iyiok ele sinkolio matoning'o ajo kweli Jacob otaranya ilo sinkolio ina peetumoki iltung'anak aikuna aja atusuj. Ataranya ilo sinkolio lojo ayiolo nejo ayiolo ayiolo nanu ye Yesu ayiolo ayiolo nanu ye Yesu tenkaraki esupatisho ino napara ayiolo tenkaraki esupatisho ino napara ayiolo ore enapolong amenitai iyie kitushumwa ore enapolong maratoki iyie kincho enkarna ayiolo ayiolo nanu ye Yesu ayiolo ayiolo nanu ye Yesu. Hallelujah. Kabisa kabisa olino taa ninye ilo sinkolio. Ore enapa atoninga kitodol taa ninye ajo enkipototo niata tiatua oltau amu ore ninye ake duo oltung'ani oning'ito nining'ito ajo keshetisho iyiolo ajo Yesu kweli piira oltung'ani lira. Ama tanakata Bwana Jacob. Yes. Amu nena ina industry naa ormaasai natii. Naa kelotu enkata naa keranyisho oshi amu ijo katejo asuj kelo nelotu enkata naa kelotu oltung'ani nelotu aimin tiatua ina industry. Nijing taa amu ijing kweli neking'amu iltung'anak ning'amu nkanisani. Kake kelotu oshi enkata naa kelotu ena music nelotu aimin tenkoitoi. Kama naaji teeyie ira olaranyani kainyoo naaji indim atiaki lelo apa oitangulia ntae amu kayiolo ajo ketii apa iltung'anak musician oiterurie ntae ina ground. Kainyoo naaji indim kaa kiroro naaji indim atiaki ninche tialo ena music industry toontae oogira aaponu? Ore taa matushukunye kurum peno yiolo entoki naidim atiaki lelo aranyak apa lootaranya negila tenakata ashuko abori kayiolo nanu ajo eitu eshuko. Ebaiki ake negira oltung'ani aton negira ake aitulia naa keeta ake entoki sidai naikaja nagira ayier nagira ayiaraki iltung'anak. Naa tenelo taa metaa etulia oltung'ani peelo alo aton ake duo nelo aitirring'a, tayiolo ake ilo tung'ani ajo keeta entoki nagira ilo tung'ani aikaja? Ilo tung'ani aitobir tiatua ninye. Neeku ore tenakata iyiolo nanu advice naisho, metaa ake ninye tenijing oltung'ani taata industry, tenijing industry nimilo ake duo piijing industry aa iyie openy. Ng'oru oltung'ani likibung' enkaina, amu tenitum tenakata oltung'ani lijo mentor. By the way kitu inaitwa mentor mee kesidai sii oleng. Amu tenilo tenakata piitum oltung'ani likibung' enkaina, naa inakata sidai. Kake tenilo ake duo piilo alo arany openy, naa mimi kwangu mimi sijaona, atejo nanu aranya openy nalaikino pii. Nilaikino pii. Nalaikino pii. Amu meeta naata eninko, etejo apake Irmaasai mikaja meek orkanchao taa lala lenyena. Neeku meeta siyie eninko piilo aa iyie ake openy, lazima ake peyie lazima piing'oru support. Paa amaa tenakata iyie tiatua kulo sinkolioitin linonok, amu irany taake, intoki taake arany oliare, intoki arany oliokuni, peetumi naa aikuna. Indipa itejo eton eitu launch kulo sinkolioitin pokira okuni. Eton eitu launch pokira okuni. Neton eitu ias video. Neeku kitodolu ajo iyata sinkolioitin kumok leton aa ingira aipanga. Leton agira aipanga. Yiolo sii naaji entoki piitu asioki aas lelo sinkolioitin, yiolo naaji enkiti duo naaji ng'eno naata tenakata tolelo sinkolioitin, elee naa atejo iltung'anak ijo doi ketung'uikia ele tung'ani osinkolio obo, neng'as agira. Yiolo ninye nanu entoki kwanza tenakata naidim nanu atejo ilaranyak, tenitum oltung'ani metaa osinkolio lobo igira arrumoo te YouTube, yaani ninye ake igira aishare, imagine hiyo song, yiolo ilo sinkolio naa kelo oleng. Kake tenelo metaa iyata isinkolioitin kumok, nintau pookin video at the same time, naa kegol oleng. Yiolo tenakata entoki tenakata sidai tenakata duo advice taa nagira aisho ilaranyak, yaani ilaranyak lijo nanu. Yiolo tenakata tenelo piirany oltung'ani osinkolio obo, taranya ilo sinkolio lobo neeku yiolo ake ninye ajo yiolo ake ninye olapa obo etung'uikia olikae. Yiolo likae apa nigil aishu tolikae. Yiolo likae apa metaa keeta ake ninye utaratibu enyo kurelease video. Amu tenelo tenakata metung'uikia pookin once, hata watu watakuwa na ladha ya sioki ninye imin te industry haraka. Neeku ore tenelo tenakata piing'uiki obo, ning'as agira, nintoki ang'uiki olikae, neeku keji kamaa ele tung'ani kanyoo egira ele tung'ani aitaki iyiok. Neeku meji tenetii oltung'ani lojo yiolo etipika apa elong video lobo, eitu itoki apikaki iyiok olikae. Mee karany apik. Entoki nagira aitobiru naa entoki naji mpangilio. Mee peeku ake duo kapik amu kepikita iltung'anak. Yaani kifaa piata oltung'ani entoki naji yaani management ino iyie openy. Amaa tenakata tiatua kulo sinkolioitin, kamaa naa tiatua ilarin ooponu, amu kayiolo ajo Bwana Jacob iyata mpangilio enaa piigira ajo kaata mpangilio kulo sinkolioitin. Amaa tiatua ilarin 2, 3 mpaka toi ninye 10 ooponu tenkai, amaa ena music industry ino kai idolta etabayie? Amaa sii eniare, paatumoki araki tang'asa njibuoki ina paatumoki aikilikuana eniare. Kamaa tiatua ilarin ooponu, ketii idolta ena ranyare ino etabaikiai? Yiolo naa tewueji tenakata nanu naidipa so far atodua enatabayie, atodua ake ninye ajo keyiolo ewueji naloito amu eton aa kagira ainyiototo, kaloito ewueji sidai oleng. Kayaita Enkai ewueji sidai oleng. Neeku ina tenakata duo nanu advice, yaani duo tenakata entoki yaani tenakata duo entoki naidim nanu atejo, yaani yiolo tenakata ewueji nagira alo, kaloito enelakua oleng. Iloito enelakua. Neeku matejo iyata enduata oolarin, amu enduata nai nayiolo ajo iyata enduata kake enanyorru. Neeku iyata enduata. Neeku ekiyiolo ake ajo ore tiatua ilarin oogira aaponu naa ekiata ake Jacob tiatua katii ake atua industry. Itii ake atua ena industry ormaasai. Kitejo ashe tina. Oo tenelotu aaku tenakata naboisho oolaranyak lolosho. Yiolo sii taa paashukunye naboisho oolaranyak lolosho, yiolo ninye oshi entoki nabo tenakata naidim najoki tenakata ilaranyak pee kinyorruno tenakop nikitii. Amu tenelo tenakata paata nanu idea tenakata message, netii oltung'ani lotang'uarra peesuj eilata ai, naa kelelek elotu eimu ilo tung'ani olikae tung'ani, olikae aranyani, nejoki nchooki siiyie duo nyoo, nchooki siiyie duo nabo eng'ania. Elelek tenakata nanu ajoki, elelek tenakata eimu yaani oltung'ani ake duo from nowhere, neimu naa ajoki nchooki namba, let's say for example Timothy Opoti. Nchooki namba e Timothy Opoti amu atang'uarra paarany sinanu oninye. Neeku yiolo tenakata entoki nanu naidim najoki ilaranyak, pee kinyorruno tena industry nikitii. Amu elelek tenakata kipuo nikipuo aapuo atumoki inewueji, nikira iyiok ilaranyak nikibaro maate. Nemisaidia naa iyiok ina. Neeku ina naaji ake aidim atiaki ilaranyak pee kinyorruno, Tupendane kwa industry. Kesipa. Yeah. Kaira natoki isho enkai rishata nintoki ake sinye aintroduce ilo likae sinkolio. Yeah. Amu kidol ajo kegira show airowuaju. Naa iyieu oshiake naa ore piirowuaju piilepu alotu climax. Nikintoki airopikie ilo sinkolio peyie kitumoki naa anoto ntokitin nikinkaja nikiimaki. Amaa naa osinkolio lino liare amu elde naa apa oledukuya. Taranyaki siyie iyiok te isinkolioitin nchoo ake duo iyiok ina hint kidogo ajo keeta entoki nikianyita. Neeku kayieu naisho ina rishata tang'asaki duo ntumurru peno. Etii ele sinkolio laranya liare lojo Mararany. Mararany. Mararanyaki Enkai. Nejo, hee Mararany, ah, Mararany, ah, Mararany, ah, hallelujah. Olaibung'a yiok enkaina, nisho yiok emirishoi, Mararanyaki Enkai, hallelujah. Kilepie nankan orkerempe, kiranyaki teng'ida, amu eji ninye Enkai, naisho yiok emirishoi, ee Mararany, ah, Mararany, ah, Mararany, ah, hallelujah. Wow. Wow. Idol ajo kweli kesipa, kesipa Matarany. Mataranyaki Enkai. Kesipa vile nijo Matarany amu kejibu ake neranyakini Enkai nkolong'i pooki enkishui ino ninche. Kesipa ina. Amaa tanakata amu ekiata ilaranyak kumok, niyiolo tanakata ajo kasidai naboisho ena pee kitejo. Kang'ae naaji duo iyie naaji nelo naaji nintoki ang'uar, nintoki ake ajoki karibu atua enkitesheni ormaasai e Maa TV. Idolta ajo ekinyokita peyie kihakikisha ajo ore irara ilaranyak oogira aabulu tiatua ena industry naa kasidai ake ninkaribisha iltung'anak iyiolo ajoki eyieu ake sinai intoki aparan atua ena kitesheni peyie itumokiki sintae aimu amu yiolo ajo tenewueji indim anoto naa tenewueji kindim iltung'anak aatodol ajo keeta esiai sidai ninkaja niasita amu ketii naa iltung'anak kumok lemekiyiolo. Naa ore ena kitesheni naa king'oritai tolosho le Kenya, ning'oritai tolosho le Tanzania, oltung'anak otii inkuapi eboo. Naa keyieu naaji neyiolouni esiai sidai niasita tiatua olosho. Kalo ng'ae naaji amu ira siyie olaranyani lindim atiaki karibuni atua enkitesheni. Ena kitesheni amu enaang' ena. Yiolo taa matusujaki ina naa kajoki ninye ilaranyak pookin tenakata laata nanu te phone book ainei, te phone book ai. Karibuni atua Maa TV. Maa TV naa TV sidai oleng, ni na unaweza follow kwa nisuj te Facebook, te tilo mtandao pookin Maa TV. Na kaikaribisha my best artist Timothy Opoti, lazima atahostiwa huku. Na my sister Mercy Selein, Betty Kaluna, karibuni kwa Maa TV. Ashe oleng. Wow. Kitejo sii yiok ashe oleng amu tenijoki iltung'anak karibuni nening sininche ajo kweli ikaribishaki tiatua ang amu tenelo nye duo nai tenakata ninkaribisha sinye ilo producer lai, my producer Kasafo Records. My producer Kasafo Records, karibu kwa Maa TV. You are most welcome manze. I respect you man. Kitejo ashe oleng, kitejo ashe oleng. Ekidolta ake iltung'anak egira ake asuj iyiok tenkoitoi e Facebook. Yiolo matushukunye kurum peno, kanyor oshi Kasafo oleng. Imagine enalo nye nanu paaton ake duo tenakata tiaji, naa kelo ake duo naton aosh aing'or venye neoshioshito ake duo beats. Najo manze huyu jamaa ako na talent. That's why nampendanga Kasafo Records. Na na Kasafo by the way ako na yani hiyo production yake. Hata wewe mwenyewe ukisikia huyo jamaa kwa muziki. Pamela tung'ani oji Kasafo. Kening'ua enyankutuk metaa kening'ua ormaasani kake oleng. Ole Sultan taa dii ake. Very good. Metaa nelo naaji nikijoki karibu enkitesheni naa kelotu neyiolo sininye. Kelotu neyiolo airorie ntae aitobiraki. Kesipa pii. Kidolta ake oltung'ani, kadol oltung'ani oji sijui Lim Sams. Sam nejito that's great bro. Yeah, kayiolo. Oh, ni homemade. Ashe oleng. Kidol sinye Glowing Nkoyo. Nejito wow, great work guys. Fire. Lolo ajo kweli kiasita esiai amu kegira iltung'anak ai appreciate esiai nikiasita. Paa tanakata amu kidolta ajo kepoito saai. Naa ore naa oshi saai nikitejo apake meanyita orkinki. Ama amu kayieu naitoki aisho amu itejo naaji isinkolioitin okuni naa kenare ake kitoning'o isinkolioitin pokira are. Kaitoki aisho olikae obo nyaaki introduce ilo likae pee melo ake neji ijo naaji etejoki ketii isinkolioitin okuni naara. Kanyoo pedung'oyieki ele. Elelek ake eton naaji etii kulo tung'anak tayari tele sinkolio. Neeku kayieu naaji ni introduce ilo sinkolio ajo keji nirany ake duo kidogo peyie etum iltung'anak hint of it. Entoki yani mofa entoki nagira apuku. Ketii isinkolio tenakata kayiolo ajo eton itu nining'ining'i kake kaitoning naa tena ntae peno. Peno kaitoning ntae naa live. Ainyorriake. Ainyorrinyoriaki. Ore sinkolio ojo ele lojo keji aipirisoni Enkai. Aipirisoni. Nejo aipirisoni Yesu aipirisoni woweneri nejo kitanapa nanu Yesu temurtino ololalai nirudol ajo kairoshie baba epirisoni. Epirisoni Enkai naa kasidai ina message pii amu menauru akata Enkai. Merauru akata Enkai kinapa ake tololo lenye. Nejo oltung'ani lemo lenkai. Ama amu kidolta ajo eshomo enkata. Kayieu naaji niata entoki nabo nintanap iltung'anak lenkitesheni e Maa TV. Kingira naa apuo aimalizia in style amu ekijo oshi nejia. Nintanapati ake iltung'anak amu kitununo ajo indipa aikaribisha. Netii ninye iltung'anak lijoki ashe oleng. Kinchoki ina platform tiaki ashe oleng tenkaraki esiai eranyare. Yiolo naa iltung'anak aidim atiaki ashe oleng. Ang'as ninye aiterunye Maa TV. I appreciate a lot. Yiolo amu aihosta naa kajo ashe oleng amu me pooki tung'ani ake duo etum ena kiti kuhosti, yani hiyo kuhostiwa sasa. Si kila mtu anaweza pata hiyo chance. Na nashukuru sana Mungu amu kihosta nanu naa kajo ashe oleng. Najoki sii olalashe lai Timothy Opoti ashe oleng bung'ai enkaina akeyie tewueji nitii amu lazima adake pee eing'or adake sinye ajo kanyoo duo easita yani oltung'ani lenye. Ara student lenye. Netii enkanashe ai naji Masiselein naa kajoki sinye ashe ananipiga support sana. Agira aisupport oleng in terms of yani kunilipia hizo mavideo. Ninye oshi naibung'ita enkaina oleng. Najoki tenakata producer le Kasafo manze next hit manze ni surprise. Kajoki peyie aron aanyu amu kalotu ake. Ingira ake alotu. Naa kajoki sii karibu Maa TV enewueji Maasai TV naa kajoki ashe oleng. Mkaribisheni Kasafo manze. Ekinkaribisha oleng, ekinkaribisha oleng ele one of the best producer. Huyo ni moto. Ore ena venye nitolimuo, nitodolu ajo oltung'ani le tipat oleng. Oltung'ani le tipat oleng. Oltung'ani le Maa TV kitejo ashe oleng tenkata inyi nitaa tenebo yiok. Kekidim atejo kaji Lawrence Toirerisa natejo ashe oleng terishata nijo ena nikitaa tenebo tiatua ena intasikiara duo taata Jacob. Ekishipakino oshiake yiok tenekiyau iltung'anak nai le tipat olosho amu iltung'anak kulo ooyieu neibung'ie inkaik, iltung'anak ooyieu nai neibung'ie inkaik peyie etumoki ashom enkae rishata. Kitejo ashe oleng amu itusuja yiok te Facebook, itusuja yiok te YouTube, kitejo ashe oleng mpaka naa enkae rishata metamayiana ntae Enkai. Bwana Jacob, keji oshi taata gota amu keeta naa najo corona. Keeta naa najo corona. Neeku kitejo ashe oleng tenishuko osaraj kwanza oroki iltung'anak tiaki Maa TV bado tuko. Naa ekingira aponu. Kayaki ntae ilaranyak oleng. Kingira aipanga peyie kintoki aponu mpaka ina najo osaraj. Yoo nayiang'aki yiok nkuti tare nekishipakino. Karibuni sana. Kitejo ashe oleng. Ashe oleng. Ajo sinanu ashe oleng. Metamayiana ntae Enkai oleng. I'm much humble. Thank you. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.